Республикӑра Олимпиадӑпа паллаш акци пырать. Шкултан шкула ҫамрӑк спортсменсем Сочири хӗллехи Олимп вӑййисен тӗп символӗсенчен пӗринпе факелпа ҫӳреҫҫӗ. Олимп ҫулӑмӗн факелне пур ҫӗрте те чаплӑ лару-тӑрура кӗтсе илмешкӗн хатӗрленнӗ. Чи аслӑ спорт ӑмӑртӑвӗсен символне кашниех алра тытса пӑхма пултарать. Ачасенче ҫакӑ еплерех мӑнаҫлӑх ҫуратать, пӗлеҫҫӗ сирӗн. Ҫак самантсене вӗсем ӗмӗрлӗхех астуса юлӗҫ. Сочи 2014 факел Раҫҫей ӑшпиллӗхне, чунлӑха тата, паллах, савӑнӑҫа палӑртать. Ӳсекен ӑру Чӑваш Ен спортсменки Елена Муратова фристайл программипе Сочире ӑмӑртмашкӑн тивӗҫлӗ пулнипе мӑнаҫланать чӑннипех те. Пирӗн Денис Солдамиров тренер чӑваш историнче пирвайхи хут Олимпиада йӗркелӳҫисен йышне кӗни савӑнтарать. Олимп ҫулӑмӗн эстафети пире пурне те ҫӗршыв историне кӗрсе юлмашкӑн май пачӗ. Раҫҫей спортсменӗсене вара эпир Олимп вӑййисенче ӑнӑҫу кӑна сунатпӑр. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.